Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. M baadiŋ Gambiyanoolu, hani saayiŋ ali baadimmaa Ali Baba Silla, wo le muruta naariŋ ali ye online puru n niŋ ali ye kacaa domandiŋ kayiti kuwo la karoo la meŋ keta lavoro subordinato. Komi moo meŋ ye a loŋ ko a ye a la kayitoo, a ye a convert, a ye a faliŋ, a ye a ke lavoro subordinato ti. I maarii saayiŋ niŋ i be i la kayitoo ɲiŋ faliŋ na, i ɲanta ka a faliŋ ɲaadii le? Bii, n lafita kacaa la wo le la, n maŋ lafi komi ɲininkaaroo ye start live la starting, because bii n na live be jamfa la le domandiŋ, a be mee la le fanaŋ domandiŋ, because n be kacaa la le bii domandiŋ lavoro subordinato, because komi ɲiŋ kayiti convertoo meŋ be keriŋ kontraakoo la, moo jamaa le be i la kayitoo convert kaŋ, moo jamaa le ye i la kayitoo convert, moo jamaa le ye a loŋ ko i la kayiti convertriŋ saayiŋ a faliŋ waatoo siita. Moo jamaa le fanaŋ ka ɲininkaaroo ke, komi ite maarii i ɲanta ka i la kayitoo ɲiŋ niŋ i be a faliŋ na, i ɲanta ka a faliŋ waati jumaa le, luwaa ko i be a daamuta la time jumaa le niŋ kayitoo ɲiŋ kana baŋ, puru ka kayitoo ɲiŋ convert. I be request ɲiŋ daamuta la time jumaa le, aniŋ i ɲanta ka muŋ ne ke puru ka kayitoo ɲiŋ faliŋ, wo le mu lavoro subordinato. Permesso di soggiorno per lavoro subordinato. Moo meŋ ŋa a loŋ ko permesso di soggiorno lavoro subordinato le be i maarii bulu la, a banta, i ɲanta ka a faliŋ. Before a la baŋo teema, tili jaŋ le be i bulu la puru ka request ɲiŋ ke falindiroo to. Aniŋ i ɲanta taama la niŋ sila jumaa la. Aniŋ i ɲanta taa la mintoo aniŋ mintoo aniŋ i ɲanta muŋ ne la puru ka kayitoo ɲiŋ faliŋ lavoro subordinato. Bii n lafita n niŋ ali ye kacaa wo le la, m baadiŋolu. Woto ali ali la siiraŋolu katandi, ali ye sii, because bii n be naa ɲiŋ dulaa le explain na, because maybe moo jamaa maŋ a loŋ, n lafita puru wo moo mennu maŋ a loŋ, because ŋa a loŋ ne komeŋ saayiŋ dookuwo be siyaariŋ, moo maalaŋ jamaa le ye i la kayitoo convert saayiŋ, doolu be jee wolu ye a convert aniŋ autonomo la, doolu be jee lavoro subordinato, doolu be jee autonomo, doolu be jee lavoro subordinato. Ok, autonomo fanaŋ, meŋ ye a la kayitoo dundi a la, niŋ a be a faliŋ na, a be a faliŋ na ɲaameŋ na, insha Allah, a te ke la saayiŋ ti because n te kacaa fula mix noo la, bari n be wo fanaŋ live ke la le, n be muru la naŋ ali ye ne online, n niŋ ali be wolu fanaŋ kacaa la. But by this time, lavoro subordinato, ate le mu kayitoo ti, kayitoo meŋ ye a loŋ ko a be moo jamaa buloo kono la. Moo jamaa ye i la kayitoo convert wo le la. So ite la wo kayitoo niŋ a banta i bulu la, walla a la baŋo be dasariŋ tili jaŋ le ite ɲanta ka taa ka kayitoo ɲiŋ na faliŋo request, aniŋ komeŋ a be moo meŋ bulu la niŋ i be a faliŋ na, i be a faliŋ na ɲaadii le. Ŋa a miira ɲiŋ title o ɲiŋ a clearta ali bee ma le. Niŋ a tara misaali kamma a clearta ali ma, ali a fo n ye a clearta. Niŋ a maŋ clear fanaŋ, n si a repeat koteke ŋa a seneyandi ali ma. N be a fo la ali ye koteke for the last time. Bii n na kacaa wo le mu rinnovo permesso di soggiorno per lavoro subordinato. Wo le mu bii n be kacaa la komeŋ kayitoo meŋ ŋa a loŋ ko a convertta to lavoro subordinato, contratto di lavoro subordinato, a maarii niŋ a la kayitoo la baŋ waatoo siita, walla niŋ a maarii la kayitoo banta, a ɲanta ka a faliŋ ɲaadii, aniŋ a ɲanta ka step jumaa le taa, aniŋ a maarii a ɲanta muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne la, aniŋ tili jaŋ le be ite maarii bulu la janniŋ kayitoo ɲiŋ na expire be sii la i ɲanta ka request ke. Walla kari jaŋ le be i bulu la. Bii n be naa wo le kacaa kaŋ, woto m baadiŋolu, ali si ali tuloo loo n na baake n be naa jaŋ daameŋ explain kaŋ, because insha Allah, a be fonkoo taa la le, a be time-o taa la le bii n na kacaa. N na kacaa be time-o taa la le, so n lafita puru ŋa time-o dii ali la, ŋa time-o dii n faŋo la, because bii I am totally free, so I decide to come online puru n niŋ ali ye kacaa komeŋ n dalita ka kacaa ɲaameŋ na. Meŋ keta Hafiz Ba. Hafiz Ba, i be i hakkoo boyindi la n ɲiŋ, i la request n te a jaabi noo la saayiŋ, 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 saayiŋ teŋ. Because i ɲanta ka i lamoyi niŋ n pareeta waati meŋ na, komeŋ niŋ request ɲiŋ yeleta waati meŋ na, i si message o kii, bari saayiŋ ka naa duŋ kacaa le kono la. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋ koteke. Bii n na kacaa komeŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ na, a be dendiŋ il rinnovo del permesso di soggiorno, a be dendiŋ kayiti renewal la. Komeŋ kayitoo meŋ expire ka renew, a be dendiŋ wo le la per lavoro subordinato. Meŋ ŋa a loŋ ko lavoro subordinato kayitoo le mu. Wo maarii ɲanta taama la sila jumaa la, bii n lafita n niŋ ali ye wo le kacaa from number 1 to last number, insha Allahu ya Rabbi. A ye muŋ ne fo jee, a ko code 16. Wo le mu luwaa code number 16. Va chiesto alla Questura di Terento, tramite l'ufficio postale abilitato, compilando li appositi modulo KID. Ali tuloo baa. Comme ɲiŋ mu exemple le ti, like comme niŋ ite be live-riŋ Terento, wa imma i be live-riŋ Milano, wa imma i be live-riŋ Torino, wa imma i be live-riŋ Sicilia, wa imma i be live-riŋ Roma. Generally, comme you are living in Italy, i be live-riŋ saatee miŋ to, i be taa la Questura ɲiŋ to, i be taa, astagfirullah, i be taa la ɲininkaaroo, Questura request o ɲiŋ ke la post office. I tuloo be a la le. Tramite l'ufficio postale with post office. Ite maarii ɲanta taa la post office. Niŋ i futata post office, compilando li appositi moduli. Because KID kono la, moduloo le ka tara jee, a be jee module 1, module 2, module 3. So ite la kayitoo mu lavoro subordinato le ti, i lafita ka wo le faliŋ, i be wo moduloo le fill la, ka a yitandi ko ite ɲanta ka kayitoo meŋ faliŋ lavoro subordinato le mu, comme i ye a bee safee line by line, line by line, line by line. Ok, i be a bee safee la wo ɲaa le, ite niita meŋ na, i la kayitoo meŋ be i bulu la, a la title mu meŋ ti, kayitoo meŋ ye a loŋ ko wo le be expire kaŋ. A la title mu meŋ ti, wo le mu lavoro subordinato. Wo page ɲiŋ i be a tara la KID kono la, i ye wo page ɲiŋ bee fill. 60 giorni prima della scadenza del permesso di soggiorno. A ɲanta ke la 60 days before your document expire, which means you have 2 months, brother. 2 months before i la kayitoo be expire la. 2 months before i la kayitoo be expire la, lavoro subordinato. Only kari fula. Kari fula dammaŋ janniŋ kayitoo ɲiŋ be expire la, lavoro subordinato be meŋ bulu la. You have only 2 months before your document expire, you go and do this request from the post office. Post office o to, niŋ i taata, i futata jee, i ka a fo i ye ne doroŋ KID permesso di soggiorno. Niŋ i ko doroŋ KID permesso di soggiorno, posto to, hani a tara moo meŋ stupid ta posto ɲiŋ bee ti, wo ka understand ne i be meŋ ma. Futa doroŋ i ko a ye KID permesso di soggiorno. I kana i faŋ batandi. Buongiorno, buongiorno. Io voglio prendere KID per permesso soggiorno. I maŋ diyaamoo siyandi, i maŋ kumoo jamfandi, ate be a understand na le i be meŋ ma. A ye KID ɲiŋ dii i la, i ye bo jee, i ye taa CAF. 30 euro i ka wo le joo CAF. I ko i ye ko n lafita n na KID le faliŋ na. N lafita n na KID le fill la. N lafita n na KID le fill la pour ka n na kayitoo renew, bari n na kayitoo mu lavoro subordinato le ti. Bari i be taa kaŋ ŋa fill kaŋ time o meŋ na, i la permesso di soggiorno ɲanta tara la i buloo kono, i la ID kaatoo ɲanta tara la i buloo kono, i la fonko, how to call it, i la tessera sanitaria, wo le mu codice fiscale ti, a ɲanta tara la i buloo kono, i la passportoo ɲanta tara la i buloo kono, in case niŋ ID kaatoo te i bulu. In case niŋ ID kaatoo te i maarii bulu, i la passportoo ɲanta tara la i buloo kono. Aniŋ i la dookuu kontraakoo. Aniŋ i la hospitalità, i la house hospitalità, niŋ house hospitalità maŋ tara i bulu la, niŋ residence le be i bulu la, is even better. Niŋ residence maŋ tara i bulu la, niŋ i faŋ sumbuŋo le mu daameŋ ŋa a loŋ ko i la kontraakoo le be jee, is the best. I ye a sika, i ye ɲiŋ bee kafu ɲoo ma, i ye taa CAF, i ye a fill, i ye muru post office o to. I ɲanta tax meŋ joo la bituŋ, wo tax ɲiŋ wo depend le. But maybe m be futa la kacaa ɲiŋ ma, ŋa continue saayiŋ i ye muŋ ne fo. I ko, 60 giorni prima della scadenza del permesso di soggiorno e comunque non oltre la scadenza. Ali tuloo be a la. Saayiŋ m be camera loo la jee, comme n dalita a la ɲaameŋ, melu ka read noo, wolu si a je noo ɲaameŋ, wo le ye a ke na people must be careful. Muŋ ne ye a tinna n ko people must be careful? Komeŋ ali ye a je le, 60 giorni, tili 60, prima della scadenza del permesso di soggiorno, janniŋ permesso di soggiorno be baŋ na. Computer fele a dubenta n bulu. Ali ali hakkoo boyindi domandiŋ diŋ diŋ. Ŋa passwordoo dundi. Ali ali hakkoo boyindi n ye nak. Allora. Ok. Komeŋ ali bee ɲaa be a la ɲaameŋ, n be a repeat la. I ɲanta meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti, rinnovo permesso di soggiorno per lavoro subordinato. Komeŋ permesso di soggiorno per lavoro subordinato, i maarii i ka a renew ɲaameŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti, il rinnovo del permesso di soggiorno per lavoro subordinato, ka permesso di soggiorno lavoro subordinato ka wo faliŋ, code 16, luwaa la code number 16, va chiesto alla questura di Taranto, Terento, i ye Terento safee jee, bari wo mu exemple le ti, va a chiedere alla questura di Terento tramite l'ufficio postale abilitata compilando gli appositi modulo kit. Ɲiŋ modulo kit n be jaŋ ne explain kaŋ. So ite maarii la kayitoo ɲiŋ, janniŋ a la baŋo be dasariŋ tili 60, wo le mu 60 giorni prima della scadenza del permesso di soggiorno. 60 days before i la permesso di soggiorno ɲiŋ be baŋ na. E comunque non oltre la scadenza. Ali ali tuloo loo jaŋ na, this place is very important. Muŋ ne ye a tinnandi i ko non oltre la scadenza? Wo le mu a la expire date maŋ ɲaŋ ka tambi hani tili kiliŋ na. Because i ye 60 days le dii i la. So, a la date maŋ ɲaŋ na tambi la hani tili kiliŋ na, because niŋ a tambita tili kiliŋ na, maybe i maarii i be fenke kuwolu, i be koleyaa kuwolu soto la. But anyway, ali ŋa continue ŋa jee juubee, wo le mu ɲiŋ ti, i naata naa muŋ ne fo, e comunque la scadenza della tessera sanitaria, ali ali hakkoo boyindi, n sawunta le. Comunque, entro la scadenza della tessera sanitaria si deve chiedere all'agenzia sanitaria. Niŋ a tara misaali kamma tessera sanitaria le be ite maarii bulu la, meŋ ŋa a loŋ ko wo fanaŋ ɲanta baŋ na wo period le kono la. I si taa noo le agenzia entrata, i si taa noo jee le, wo le mu agenzia delle entrata, i ka a kumandi wolu la, i ye taa jee, i ye i la tessera sanitaria ɲiŋ faliŋ i ye. Competente per territorio il rinnovo dell'iscrizione al servizio sanitario, inoltre si deve confermare entro 60 giorni del rinnovo del permesso di soggiorno. Wolu fanalu bee ɲanta ka confirm between that 60 days of renewal of, before the expiring of your permesso di soggiorno. Woto m baadiŋ Gambiyanolu, comme n ka daameŋ fo ali ye, ɲiŋ dulaalu bee mu dulaalu ti, dulaa meŋ ye a loŋ ko jee a kummaayaata, woto saayiŋ m be naa duŋ na number 1. Wo le mu compilazione della richiesta per rinnovo permesso di soggiorno prima della scadenza. Wo le mu comme modulo ɲiŋ i be a fill noo la ɲaadii le before 60 days, i la permesso di soggiorno ɲiŋ a be expire la. So saayiŋ m be naa duŋ na jee le, m be naa jee le explain na ali ye, m baadiŋ Gambiyanolu. Wo le ye a tinna ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko n na bii kacaa, a kacaa ɲiŋ a be beteyaa la domandiŋ, aduŋ a be moo jamaa le fanaŋ maakoyi la, moo melu ye a loŋ ko comme permesso di soggiorno per lavoro subordinato wo le be wo moolu buloo kono la. Because ɲiŋ mu dulaa le ti, dulaa meŋ ŋa a loŋ ko topic important niŋ baa le mu. Wo le ye a tinna m be video ɲiŋ m be a try kaŋ pour ka explain, ka n na possibility bee ke pour ali be a understand noo la ɲaameŋ na. Because comme sometimes ite si tara a explain ka doo be jee, wo maŋ a understand how you are explaining this thing. Wo le ye a tinnandi comme m be a try kaŋ pour ka explanation o ɲiŋ beteyandi. A ko uno, wo le mu number 1, compilazione richiesta rinnovo di permesso di soggiorno prima della scadenza. A ko, how to fill this module. Wo le mu to fill the module before the expiring of your document. Nota, a ko ɲiŋ mu i la notice le ti. È possibile richiedere un aiuto per la compilazione dei moduli agli uffici competenti della provincia. Ali tuloo be a la le. Comme ite maarii, a possibility le, i ye taa officeolu to, i ye ɲininkaaroo ke officeolu la pour ka i la kit ɲiŋ ka a fill i ye. Meŋ ŋa a loŋ ko wo le be soto la ite la provincia kono la. Because niŋ i ko Milano, Milano mu saatee le ti, Milano mu koɲi koɲoo le ti. But a ye provincia fanaŋ soto le, melu ye a loŋ ko wolu, they have their own comuna, but Milano la provincia le mu wolu ti, comme niŋ i taata like Pioltello, i taata like Segrate, they are not part of Milano, but Segrate be Milano kono le, sorry. But Pioltello Limito, ka taa bula Mezzojuono, i be Milano la comune le, i be Milano la territory le kono la, bari i maŋ tara Milano la comune kono because they have their own comune. So this is it. Okay, woto saayiŋ kuwo be ɲaamiŋ, provincia ɲiŋ, ite maarii be provincia meŋ kono la, naata tundi i ko provincia di Milano. Saayiŋ i ye Melzo maa le, i ye dulaa koteŋolu maa le, Sesto San Giovanni wolu, i ye dulaa jamaa le maa, niŋ i ko Milano provincia. Milano la provincia saatee melu be a baloo bala la. Comme niŋ i ko saayiŋ ntelu la CRD. CRD saayiŋ, i ye CRD maa le, bari saatee jamaa le be CRD kono la, CRD warata baake le. Walla i ko URD. URD fanaŋ warata le, aduŋ because of saatee jamaa le be URD, but i ɲanta ka a specify niŋ Basse kono le mu, aniŋ Basse la wo daa la saatee. So i ka a bo ɲoo kono la wo ɲaa. Ok, ɲiŋ systemo, provincia fanaŋ na systemo be wo ɲaa le. Ite maarii, imma, i ɲanta ka muŋ ne ke, c'informi sportello periferici o ai patronati. O i ye taa patronatoolu yaa, wa imma i ye taa serviceoo yaa, serviceoo meŋ ŋa a loŋ i ka a fo i ye ko c'informi. Niŋ i taata wo fanaalu to, wo fanaalu mu moolu le ti melu ye a loŋ ko wolu ka i maakoyi pour ka ɲiŋ kit complet. Muŋ ne ɲanta tara la kit ɲiŋ kono la? Una marca da bollo da 16 euro. I la marca da bollo 16 euro, i ka wo saŋ tabakiinoo le to. Wo ɲanta tara la kit ɲiŋ kono la. Ali ali tuloo loo n na baake. Fotocopia passaporto, ŋa muŋ ne fo? Fotocopia passaporto del richiedente e dei figli, solo le pagine con i dati, timbri e visti. Ali tuloo be a la. Niŋ a tara misaali kamma, ite mu luntaŋo le ti, passportoo fanaŋ ɲanta tara la jee, a la fotocopia, aniŋ i diŋolu, niŋ a tara tundiŋ diŋolu be i bulu la, dulaa kiliŋ wo le ɲanta tara la indicate-riŋ, wo le mu i la personal informationolu be daameŋ na. Wo le ɲanta tara la indicate-riŋ i la passportoo la photocopy bala. Ali ye a loŋ ne passportoo ka photocopy ɲaamiŋ. Fotocopia permesso di soggiorno in corso di validità. I la permesso di soggiorno a la photocopy. Time meŋ a be value-riŋ, a maŋ ke time meŋ a expire-ta. Più eventuali fotocopia dei permessi dei figli. Niŋ a tara misaali kamma diŋo be i bulu la, i diŋolu fanaŋ la permesso di soggiorno, i ye wo fanaŋ ke jee. Niŋ wo te i bulu la, i dammaŋo taa. Fotocopia codice fiscale del richiedente e dei figli. Niŋ a tara misaali kamma, ite mu luntaŋo le ti, meŋ ye a loŋ ko diŋolu be i bulu la, i niŋ i diŋolu la tessera sanitaria, wo le mu codice fiscale ti, i ɲanta wo fanaŋ samba la, bari niŋ diŋ te i bulu la, no problem. Contratto di lavoro, i la dookuu kontraakoo, più fotocopia di un documento di identità del datore di lavoro. I la dookuwo, boss meŋ i be dookuwo la a bulu la, niŋ i be a faliŋ na, i niŋ i la kontraakoo ɲanta taa la le, wo la kayitoolu kono la, maybe a la ID kaatoo la photocopy walla a la driving license la photocopy, i niŋ wo fanaŋ ɲanta ka taa jee le, wa imma a la passportoo la photocopy, i niŋ wo fanaŋ ɲanta le ka taa jee. Se italiano o comunitario. Hani niŋ a tara misaali kamma italiano le mu, walla i be dookuwo la meŋ bulu la luntaŋo le mu, a naata naa ke Sénégalais ti baŋ, a naata ke Gambianoo ti baŋ, a naata naa ke Malien ti baŋ, a naata naa ke Sulaa ti baŋ, a naata naa ke luntaŋ wo luntaŋ ne ti, a naata naa ke Pakistanoo ti baŋ, ite be dookuwo la wolu lelu bulu la, wolu lelu mu ite la boss ti, naata tundiŋ italiano le mu baŋ, wa imma luntaŋ ne mu baŋ, i niŋ wolu maarii la kayitoo la photocopy ɲanta taa la le, i la identity card la photocopy. Bari jamaa be jee, niŋ i maŋ ID card la photocopy dii i la, i si i ɲininkaa noo driving license la photocopy la. Niŋ i maŋ driving license la photocopy dii i la, i la passport fanaŋ la photocopy is valid. I si wo fanaŋ samba noo. O del permesso di soggiorno, o permesso o carta di soggiorno. Niŋ luntaŋ ne mu, niŋ a tara misaali kamma i be dookuwo la meŋ bulu la luntaŋo le mu, a maarii la permesso di soggiorno, wa imma a maarii la carta di soggiorno, i si wo fanaŋ samba noo le. Se il datore di lavoro non è comunitario, niŋ a tara misaali kamma, ite maarigi, i la boss, a maŋ ke luntaŋo ti, non è comunitario. Jaŋ dulaa senoo ne ti, niŋ a tara tundiŋ a maarii maŋ ke luntaŋo ti, fotocopia ultima busta paga. Niŋ a tara tundiŋ i be dookuwo la daameŋ na, Italian diŋo le mu, I maŋ a maarii la passportoo soto noo. I la photocopy ID, i la last busta paaga meŋ i ye a taa. Niŋ i la kayitoo, maybe i ɲanta ka a faliŋ January, i ɲanta ka a faliŋ February, because kali fula le be jee janniŋ February teema, kari fuloo be jee le. So ɲiŋ December kono la, niŋ i be i la moduloo ɲiŋ fill la, i la December la busta paaga, i be i la fonko, ɲiŋ months la busta paaga, i ka wo taa December, i be wo busta paaga le taa la, i ye a bula i la kit ɲiŋ kono la. Ok, muŋ ne fanaŋ ɲanta kafu la a ma? Fotocopia dichiarazione redditi anno precedente. Wo le mu i la busta paaga aniŋ certificazione unico aniŋ 730 modello unico. Ali tuloo be a la. Wo fanaŋ ɲanta tara la jee le kayiti renewoo ɲiŋ kono la. Maybe ɲiŋ fanaŋ ka moo jamaa le dasa. Per il lavoratore domestici, moo meŋ ŋa a loŋ ko a be domestic work le la, wo kontraakoo le be a bulu la, badante, colf. Badante le mu a maarii ti baŋ, walla colf le mu a maarii ti baŋ. È necessario presentare tutti i bollettini INPS dell'anno precedente. Ite maarii INPS, because comme last time ŋa a fo ali ye ne, comme n na kontraakoo be meŋ bulu la, i la boss taa noo INPS, a ye i la tax joo jee without giving you busta paaga. But niŋ a ye INPS joo, a la busta bollettinoo ɲiŋ meŋ postoo ka a dii a la, wo bollettinoo ɲiŋ a ɲanta ka wo dii ite la walla a la photocopy. Ite ɲanta wo bollettinoo fanaŋ, wo saŋ muumee bee kono la, wo saŋ muumee bee kono la, i ye fonkoo meŋ be i bulu la, i ye bollettinoo meŋ soto wo kono la, i ɲanta wo bollettinoo bee kafu la ɲoo ma le. O l'estratto conto contributivo. I la o wa imma estratto conto, niŋ i ye i la boss ɲininkaa wo la, i ko a ye ko voglio estratto conto contributivo INPS, i la boss be a loŋ na i be meŋ ma, a be a bondi la, a be a dii la i la. Ok, this is section number 2. Hani saayiŋ kayiti faliŋ ɲiŋ na sistemoo, n be muru la naariŋ, n be naa jee fanaŋ explain na ali ye, n baadiŋ Gambianoolu. Wo le ye a tinna ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko bii n na video a be time taa noo la domandiŋ, because n lafita puru ka jaŋ explain, puru a ye seneyaa ali ma ɲaameŋ na, komeŋ a ɲanta ka seneyaa ɲaameŋ na. Ɲiŋ mu dulaa le ti, dulaa meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Saayiŋ kodoo melu ɲanta joo la, ali kalaa niŋ penoo taa, wa imma ali ye ali la calculationoo taa. Niŋ n be a fo la, n be kodoo meŋ bee fo la, i maarii si a loŋ noo, niŋ a be laariŋ ite kunkaŋ, ite maarii ɲanta ka kayiti faliŋ ɲiŋ ne ke. Niŋ a tara tundaa problemoo be i maarii kunkaŋ, i si a loŋ noo, i ɲanta ka kodoo jaŋ le expire before time ye sii. Bari nte de, n si yaamaroo meŋ ke noo, because of this COVID-19, luwaa be faliŋ kaŋ baake. Ok, niŋ i maarii ɲanta ka taa faliŋ February le kono la, it's better, it's better. Comme saayiŋ nte wo ye a tara i la kit niŋ i la everything bee pareeta. Because you have December, then you have January and February. Then February, i la kayitoo ɲanta ka expire, maybe 28th of February, i la kayitoo ɲanta ka expire, walla 15th of February, i la kayitoo ɲanta ka expire. Before 15th of this month, you have to go and pick up this kit from post office. You do what I say. I be a je la i la kayitoo, a te tambi la 2 months la. I be kumandi la, i be a fo la a pareeta. Ŋa ɲiŋ meŋ bee fo, niŋ ali ye a foloo. Nte maŋ a safee, luwaa le ye a safee. Ŋa ɲiŋ meŋ bee fo, niŋ ali ye a foloo, i la kayitoo i be a dundi la, a te 2 months ke la konoto. I be kumandi la, i be a fo la kayitoo ɲiŋ pareeta. Niŋ i ye a je kayitoolu ka mee konoto, ɲiŋ problemoo fanaŋ be jee le, because m buka m faŋ inform ɲiŋ lavoro subordinato ka a faliŋ. Dookuu kayitoo maŋ ɲaŋ ka mee konoto, because ate le, i need ate le la puru ka dookuwo ke. Wo le ye a tinna ɲiŋ strategy naatindi puru dookuu kayitoolu, n si feeroo ke noo ɲaameŋ na puru ka i faliŋ. Wo le ye a tinna saayiŋ i ye dookuu kayitoolu sika, i ye a dundi sistemoo kono la. But it's something very important because dookuu kayitoo, a ye i bondi le as a asylum seeker, a ye i naatindi as a worker. Dookuu kayitoo le ye i bondi wo kono la. Moo fula, kayiti siifaa fula Italy bankoo kono la, wo le mu kayiti barikariŋ baa le ti. Wo le mu kayiti barikariŋ baa le ti. Dookuu kayitoo, asilo politico. N ka a fo le always a ka clear. Sussidiaria, sanji 5 kayitoo le. Sanji 5 kayitoo le. Motivo sussidiaria. Bari aniŋ humanitarian, ali ye a loŋ ne difference meŋ be a niŋ humanitarian teema. Ɲiŋ doo mu sanji 5 ti, ɲiŋ doo mu sanji 2 ti. Ɲiŋ doo i ka paasipooroo fanaŋ dii i la, i ka a dii moo doolu la, i buka a dii moo doolu la. Ɲiŋ doo i buka paasipooroo dii i la. Bassusidaariya ɲiŋ naata taata fo a banta i buloo kono, i taata puru ka a faliŋ. Niŋ i ye paasipooroo ɲiŋ request, i buka a dii i la, i ka a fo i ye ne i la bankoo la paasipooroo naatindi. But a kiliŋ kiliŋ ne be jee, i ka saayiŋ ka paasipooroo dii melu la koteke. Fo ka pare luwaa kiliŋ meŋ be laariŋ humanitarian kaŋ, wo le be laariŋ susidaariya kaŋ. Commissione Territoriale Nazionale per Immigrazione, wolu si a decide noo le ko kaari la susidaariya, we have to block it. A ɲanta ka muru naŋ ka naa commissionoo ke. Wa imma a niita lawyer la niŋ a lafita a la kayitoo la. The same thing can happen to susidaariya. Asilo politico, a maŋ ɲiŋ problemoo soto. Asilo politico le be ite bulu la. Yes. I la asilo politico ɲiŋ. You have one of the most important and strong document in Italy. One of the most important and strong document in Italy. You have a very great opportunity. I kana i faŋ loosindi opportunity ɲiŋ meŋ na, i ye a soto, i kana i faŋ loosindi opportunity ɲiŋ na, n na brother. Time meŋ lawyer ye i kumandi, wa imma time meŋ Questura ye notification o naatindi, i ko i ye ko i ye kayitoo soto, but i la kayitoo ɲiŋ is asilo politico sanji 5. N na brother, from there, here, your brain, i ɲanta ka a use. Meŋ be a kono, i ɲanta ka a fintindi, niŋ negativity loŋ. I ye positivity saba naariŋ outside, i ye a dundi jee. I ye karaŋo nooma. I ye driving license o fintindi. I ye dookuwo nooma, n na brother. I ye sanji 3 dammaŋ. I ye wakili, i ye wo dookuu i la kayitoo ɲiŋ na baŋ. I la kayiti faliŋ niŋ a siita, a ye a tara i fansuŋ buŋo be i bulu, daamiŋ i ye a loŋ ko komeŋ i la residence be jee, i be liifiriŋ jee, i be i la dookuwo la. Contract kendoo be i bulu la. You have two possibility, two great possibility. It's you to choose it. Niŋ i ye dookuwo nooma asilo politico kayitoo ɲiŋ na, you have only two possibility. And this two possibility is probably not fake. Italy la luwaa ko, ite maarii, you are asylum seeker, you are exemplar. So the possibility that you have, or you request for forever document, or you request for Italian nationality. You have all the qualification to arrive that stage with only 5 years residence in Italy. N na brothers, Gambianolu, m be lose kaŋ kuu le la, m maŋ ɲaŋ ka lose meŋ na. Lamoyiroo, juubeeroo, korosiroo, aniŋ karaŋo. Gambianolu, m be dasariŋ ɲiŋ na le. In italiano, Italian language, Italian verb loŋ, i ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti, la lingua è l'arma più potente al mondo. Language is one of the most dangerous arm in the world. Arm jawubaa loŋ, kidi jawubaa loŋ, keleraŋ jawubaa loŋ, niŋ i ye moo la language o loŋ. Ali ŋa wo fanaŋ nooma. Anyway, ali ŋa continue like phase 2, wo le mu page 2 of the lavoro subordinato. Maybe moo doolu naata saayiŋ nte wolu maŋ a loŋ m be meŋ kacaa kaŋ. M be meŋ kacaa kaŋ wo le mu komeŋ lavoro subordinato, a be moo meŋ bulu la, i ɲanta ka a renew ɲaadii le. Aniŋ i ɲanta ka muŋ step le nooma, so ŋa stepolu bee fo le. Luwaa fanaŋ ko waati jaŋ le be i bulu la puru ka kayitoo ɲiŋ dundi, wo le mu 60 days ti. A maŋ ɲaŋ tambi la 60 days, 60 days o ɲiŋ na. A maŋ ɲaŋ na expire la. Luwaa ye ɲiŋ ne fo yen, luwaa la code number 16. Bari saayiŋ niŋ i ye kit fill, ŋa ɲiŋ feŋolu melu bee fo i ye i bee bula jee. Saayiŋ, how to send this kit? Numero 2, spedizione busta kit. Number 2, wo le mu ka kiiti kii. Dell'ufficio postale abilitato. I be a kii la post office le to, wo doroŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko they have ability. Bisogna presentare il passaporto e il permesso di soggiorno in originale. Time meŋ i be taa kaŋ kiiti ɲiŋ kii kaŋ post office, niŋ i be a kii la waatoo meŋ na, ite ɲanta ka i la passportoo aniŋ i la ID, i la permesso di soggiorno original, i ɲanta ka wo le present postoo to. A felentindi. Spedizione busta, number 2, sorry, a fele a ye n samba fo number 3. Number 2, okay. Number 2, spedizione busta kit. Wo le mu ka kit sip. Dall'ufficio postale abilitato. Wo le mu from post office, wolu le ye ability ɲiŋ soto. Bisogna presentare il passaporto, i ɲanta ka i la passportoo présenter post office to. E il permesso di soggiorno, aniŋ i la permesso di soggiorno, in originale, they are original document, not photocopy. Versare con bollettino postale 30 euro 46 centesimi. Bollettino postale, i be kodoo meŋ joo la jee, post tax, wo le mu 30 euro 46 centime. Per il permesso di soggiorno. Ali ɲaa be a la, per permesso di soggiorno elettrico. Niŋ i ye ɲiŋ joo, i ye permesso di soggiorno, a la kaatoo ɲiŋ dammaŋ meŋ ŋa a loŋ ko, a la wo kaatindiŋ dammaŋ ɲiŋ meŋ ŋa a loŋ ko, i ka wo le dadaa, i ye wo le joo teŋ, wo le mu ɲiŋ 30 euro 46 centime. Which mean, i la permesso di soggiorno, a la tax, i ye wo le joo kaatoo ɲiŋ. Il contributo di 40 euro, i ɲanta contribute fanaŋ joo la, wo le mu i la dookuwo taa ti, wo le mu permesso di soggiorno la janfoo la keeɲaa ti, 40 euro, 40 euro i ɲanta ka wo joo. Durata permesso di soggiorno un anno. Ali ɲaa be a la, meŋ ye a loŋ ko a be ke la sanji kiliŋ taa le ti. O di 50 euro, durata di 2 anni. Niŋ meŋ ŋa a loŋ ko i la dookuu kayitoo, i ɲanta i la sanji fulanjaŋ ne taa la, i la sanji foloo i ye wo taa le sanji kiliŋ. Saayiŋ wo sanji kiliŋ banta, i ɲanta ka a faliŋ. Wo le mu sanji fula ti, because ate niŋ i ye a convert, i ka sanji kiliŋ ne dii i la, sanji kiliŋ ɲiŋ niŋ a banta, i ye sanji fula dii i la, sanji fuloo ɲiŋ niŋ a banta, ŋa a miira wo kono la le, i ka naa sanji luuloo ɲininkaa noo. Ok? Ŋa a miira jaŋ mu dulaa ti daameŋ ŋa a loŋ ko jee seneyaata ali ma. Niŋ a tarata tuŋ niŋ sanji fula taa le mu, i maarii be 50 euro le joo la. Niŋ sanji kiliŋ taa le mu, i maarii be 40 euro le joo la. Wo le mu contributo ti i ka meŋ joo. Nel caso di iscrizione dei figli pagare solo una volta il bollettino 30,46. Niŋ a tarata tuŋ niŋ diŋo le be ite maarii bulu la, Italie jaŋ, musoo be i bulu, diŋo be i bulu la. Ɲiŋ permesso di soggiorno per motivo lavoro subordinato le be i bulu. I be ɲiŋ dammaŋo le joo la siiɲaa kiliŋ aniŋ i diŋolu taa. Ok? Il permesso di soggiorno elettronico individuale. I ka a kumandi wo le la. Verificare che non è stato già pagato per l'inserimento dei figli sul permesso di soggiorno dell'altro genitori. A ko, i si a contrôle fanaŋ, komeŋ fo ite i diŋo ɲiŋ i la, ka i dundi systemo ɲiŋ kono la, niŋ a tarata tuŋ niŋ moo koteŋ maŋ a joo i diŋolu ye before you, ok? Spedizione la busta pagando 30 euro. Wolu ka busta ɲiŋ kii, wolu ka kit ɲiŋ kii, i ka 60 euro le joo. Which mean, sanji kiliŋ tiyo, ite be 30 euro 46 plus 40, that is 70 euro 46, i ɲanta ka wo le joo. 70 euro 46 plus this 30 euro, that is 100 euro, wo luŋ i be wo le joo la postoo to. Wo luŋ i be wo le joo la postoo to. 100 euro 46 centime. But anyway, niŋ i be taa la, i faŋ kanta 200 euro la because you never know. Luwaa loŋ. It could change. N be camera bondi la jee, n buloo bataata mutaroo la. N be a explain na ali ye, reading it. Niŋ i ye a je n ka camera loo screenoo kaŋ, n ka lafi le puru moo jamaa ye a je, ka a fo ko n be meŋ read kaŋ, n be wo le translate kaŋ ali ye. Nte buka rumors taa from the street, ŋa naa ŋa a dii ali la. N buka tara siiriŋ moolu kono, ŋa a fo ŋa a moyi le, n be naa n be a dii la ali la. N ka a search le, ŋa a je, ŋa a search luwaa bukoo kono, ŋa a je, ŋa a loŋ ka a fo ko ɲiŋ is something clear, ŋa a try, ŋa a fintindi ali kaŋ. I taata office wo office, I taata looyaa wo looyaa yaa, niŋ permesso di soggiorno, lavoro subordinato le be i bulu la, n ŋa ɲiŋ meŋ explain a be i bula la ɲiŋ ne ke la. Woto i ye a moyi i faŋo la kaŋo to. I wuluuta kaŋo meŋ kono, Mandinkoo. Wa i maa ye language-o meŋ loŋ, English. I ye a moyi wo la, a clear-ta i ma, aniŋ i ye taa office-o to, wala i ye a explain i ye, bari i ye meŋ bee explain i maŋ a understand. Which one do you prefer? Nte nak, n be n na language-o le prefer la. Fo ka pare wo language-o ɲaa, a maŋ ke a maarii ka a fo a faŋ kuŋo fee wo ɲaa, bari a ka tara feŋ ne juubee ka a be a explain na ali ye. Ali faŋolu be ɲaa ka tara. Ok. Ali ŋa tambi wo la, ritirare la ricevuta di spedizione kit. N ka ɲiŋ risitoo le fo ali ye. N be kamera murundi la jee. N te muru noo la, n te tu noo la jee, you know. N ka ɲiŋ risitoo le fo ali ye. Wo le mu ritirare la ricevuta spedizione kit. Post office-o, i be busta, i be risitoo dii la i la, wo le mu kit ɲiŋ i ye a kii risitoo meŋ na, i be wo risitoo dii la i la. La ricevuta fiscale, pagamento e l'appuntamento con la questura. Wo risitoo ɲiŋ bala la, i be a dii la i la, aniŋ i la appointmento with questura. I be risitoo ɲiŋ dii la i la, posto ka appointmento dii i la. Nota, this is notice. Con la ricevuta del spedizione kit. I la ricevuto, aniŋ i la kit ɲiŋ, i ye a kii, i la kit ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a kii post office, i ye risitoo meŋ dii i la. Il passaporto e il permesso di soggiorno in scadenza si può proseguire l'attività lavorativa e chiedere l'iscrizione temporanea al servizio sanitario presentando passaporto, permesso di soggiorno in scadenza, ricevuta spedizione, contratto di lavoro. Ali tuloo be a la. Komeŋ kuwo kundiŋ i si a ke noo Italy jaŋ. I si dookuu kutoo sign noo le, i si buŋo sign noo le. Komeŋ kuwo kundiŋ iscrizione, i si a bee ke noo le temporanea, i si feŋ wo feŋ ke noo le. Janniŋ ite maarii la kayitoo ɲiŋ be funti la, i la wo permesso di soggiorno, meŋ ŋa a loŋ ko wo la baŋ waatoo siita, walla a banta le silaŋ fo ka pare. Wo le be i buloo kono la, aniŋ i la pasiporo, aniŋ i la kit ɲiŋ na risitoo. I niŋ wo si taa noo le, i ye taa, i ye i la kayitoo faliŋ. Saayiŋ ŋa taa la number 3. Number 3 ɲiŋ, a maŋ jamfa, n be naa wo le karaŋ na, n be permesso di soggiorno, lavoro subordinato la programme baŋ na, n be a try la, n be i ne too la baŋ na. After ŋa a juubee, n be continuer la aniŋ programme jumaa la, because ŋa a fo ali ye bii video be jamfa la, bari a video ɲiŋ be important na, because n lafita komeŋ ka kuu jamaa le explain ali ye, puru ali si meŋ understand noo, because komeŋ we need this, we need to know the things, what we are doing and what we are not doing. Because komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti, feŋ meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, niŋ i ye a je nte be n na time-o bee bula la, n be n na waatoo bee bula la, n be naa n be sii la jaŋ, n be ɲiŋ Facebook live ke la. A maŋ ke komeŋ haaju buka tara n na fere, bari haajoo ka tara n fanaŋ la le, bari n ka n na time-o le bula, ŋa naa sii jaŋ puru n niŋ ali ye kacaa, because ŋa a loŋ ne ka a fo ko duniyaa baluwo kono la, mu ɲoo deemaa le ti, nte be atelu deemaa kaŋ, atelu fanalu be nte deemaa kaŋ. Woto fo ŋa a ke wo ɲoo deemaa le ti, ŋa a ke ɲoo kookuwo ti. Gambiyanolu, we are making change. We are making change, and I see it. We are making very big change. I am seeing it. Billahi, n be a je kaŋ ne ka a fo ko komeŋ Gambiyanolu, n be faliŋ kaŋ ne. N be faliŋ kaŋ ɲaadii le, komeŋ system-olu be beteyaa kaŋ baake, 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 baake. So let us continue like that. Let us continue like that. Let us take example for ourselves when we were at home. Ali ŋa example-o taa n faŋolu la time meŋ be nuŋ Gambia. So ali ŋa try doroŋ, ŋa n na feeroo bee kata, ŋa a juubee ɲaato taa ɲiŋ be a ke la ɲaameŋ na. Ŋa a ke wo ɲaa, komeŋ lavoro subordinato, a be moo wo moo bulu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ a kayitoo be moo wo moo buloo kono la, i ɲanta taa la siloo meŋ na puru ka kayitoo ɲiŋ faliŋ, a siloo ɲiŋ a koyita ali ma le. Woto saayiŋ, n be naa juubee la, n be duŋ na another activity kono la, bari komeŋ wo activity ɲiŋ aniŋ lavoro subordinato i be ɲoo maa la le, because komeŋ maybe moo doo be jee permesso di soggiorno be a bulu la, a lafita puru ka a la kayitoo convert from into. But from permesso di soggiorno umanitario or from casi speciali, maybe i ɲanta ka i la kayitoo faliŋ ka a bondi ɲiŋ title doo la, ka a samba ɲiŋ title doo la. Ɲiŋ video, ɲiŋ niŋ kayiti faliŋ i maŋ ɲoo maa feŋ na. Ɲiŋ mu kayiti tiyoo le ti, kayiti tiyoo meŋ ye a loŋ ko permesso di soggiorno humanitarian ne be a buloo kono, wa imma permesso di soggiorno per sussidiaria le be a buloo kono, walla permesso di soggiorno per casi speciali, wo le be a maarii buloo kono, i lafita pour que i la kayitoo ɲiŋ ka convert from that permesso di soggiorno ka taa lavoro subordinato o lavoro badante, colf o altro tipi di lavoro. Ora, saayiŋ n lafita pour ka jele juubee ali ye, comme i maarii ɲanta ka muŋ ne ke. Conversione permesso di soggiorno, to convert the resident permit of stay. Il permesso di soggiorno può essere convertito in un permesso per un altro motivo. A ko, i la permesso di soggiorno, a si convert noo le ka taa another title, title o meŋ ye a loŋ ko is another title, per un altro motivo, to another title. Ok? Secondo la normativa sull'immigrazione in vigore. A ko, from the law, no, comme luwaa bukoo kono, ka bo luwaa bukoo kono la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ immigration la, meŋ ŋa a loŋ ko i ye a dundi vigura kono la, a be luwaa kono la le already. Woto saayiŋ ŋa duŋ jee ŋa a juubee, comme saayiŋ ɲiŋ convertimento, a ye muŋ ne fo about this document, aniŋ comme i maarii i ɲanta ka muŋ ne ke. A ko, la conversione del permesso di soggiorno di altro tipo in motivo di famiglia va chiesta alla questura. A ko, niŋ a tara misaali kamma, ite maarii, i ɲanta i ka i la kayitoo convert to family motivo, va chiesto alla questura, i be taa a ɲininkaa la questura, i be request ɲiŋ ke la questura le to. Bari ɲiŋ request ɲiŋ, i ka a fo i be a ke kaŋ questura le to. It's something true, i be a ke kaŋ questura to le. But hani saayiŋ i ka ite tambindi mintoo le. Hani saayiŋ i maarii ɲanta ka tambi mintoo le. Gambiyanoo la, ali taa mu ɲininkaaroo ti, n lafita ali ye comment jee. Hani saayiŋ ite maarii i ɲanta ka tambi mintoo le. N be taa la jiyo taa la, n be naa la, because n ɲanta ka jiyo doo miŋ. So ŋa a juubee comme ali be ɲininkaa, ali be jaabiri jumaa le soto la pour ite maarii ka i la kayitoo convert. I ɲanta request ɲiŋ ke la questura le. Bari janniŋ i be futa la questura, i ɲanta ka taa mintoo le pour ka request ɲiŋ ke? So n lafita pour moo doolu ye n jaabi, melu ye idea soto. Ali abaraka. Yoo, n muruta naariŋ ali ye. N na brother, i la jaabiroo a mistake ta le, you know, Amadou Jawo. Amadou Jawo, i maŋ ɲaŋ tambi la comune. Patronato. Dembo Sane, i maŋ jamfa baake, bari a maŋ ke patronato ti. I maŋ ɲaŋ taa la wo to. Hani saayiŋ, m maŋ a loŋ fo moo doo ye comment soto, meŋ ye a loŋ ko i be correct commento dii la n na. Niŋ moo maŋ commento ɲiŋ soto, n be tambi la. Ok. Ɲiŋ fanaŋ ko patronato, Dembo Jaata, no, no, no. No, comune no, patronato no. CAF, i katata domandiŋ, but no, CAF fanaŋ mu patronato le ti, Centro Stranieri. Yes, wo fanaŋ si ke noo le nak, Mohamedou Njie. Ite fanaŋ katata le domandiŋ, but hani saayiŋ a dasata le. Okay. Very easy. Very easy. Posta, fantastic. Musa Sankare, aniŋ Soli Kaba, aniŋ Dembo Jaata. Ali abaraka baake, ɲiŋ ne mu dulaa ti i ɲanta ka tambi daameŋ na. Post office, always kit. I ye a loŋ ɲiŋ kit kuwo ŋa ɲiŋ fo ali ye baake le. Always kit. Prefettura no. CAF no. Post office. Agenzia delle Entrate aniŋ permesso di soggiorno i maŋ ɲoo je feŋ na. Agenzia delle Entrate, wo ye ɲoo je meŋ na, wo le mu i la codice fiscale ti. Kit. This is the best way. Aniŋ hani poroneeta Faati le, it's impossible, n na brother. Ansumana Touré, i la last one was correct. Kiiti, poroneeta Faati le, aniŋ permesso di soggiorno conversione, i maŋ ɲoo maa feŋ na ka i la kayitoo convert. Ok. Niŋ i taata i ye kiiti taa, saayiŋ i ɲanta ka muŋ ne ke? A ko, compilando l'apposito modulo kit. Niŋ i be taa la puru ka ɲiŋ request ke Questura, i ɲanta ka taa la post office, i ye kiiti taa, i ye a taa, i ye a fill. La conversione la può chiedere allo straniero regolarmente soggiornante ad un altro titolo da almeno un anno. Niŋ a tara misaali kamma, janniŋ i be i la kayitoo convert la, ali tuloo be a la, niŋ sanji 2 kayitoo le be i bulu la, permesso di soggiorno umanitaria, i ye a taa ɲiŋ 2019, a la ɲiŋ December. Just for an example. I be i lamee la fo 2021 la December, walla a la January, i ye taa i ye i la kayitoo le convert ɲiŋ request. Wo si ke noo le. A ye a tara 1 year tuta i la kayitoo koto, i ye taa i ye convert ɲiŋ request. Because i ye meŋ fo, wo le mu ite maarii, i permesso di soggiorno ɲanta tara la i bulu la da almeno un anno. Necessarily, kayitoo ɲanta tara la i bulu la Italy, meŋ ye a loŋ ko a ye 1 year soto le. Wo le mu jaŋ ti. Wo le mu jaŋ ti. N batuŋ foloo de. Da almeno un anno. Eccolo. A ko, la conversione la può chiedere. A ko, a maarii si a la kayitoo la convert ɲiŋ, a maarii si a ɲininkaa noo le, lo straniero, luntaŋo ɲiŋ, regolarmente soggiornante ad un altro titolo da almeno un anno. A maarii, a ye a tara kayiti title doo be a bulu la meŋ ye a loŋ ko wo be a bulu la for 1 year. After 1 year, che lo straniero abbia contratto matrimonio nel territorio dello Stato con cittadino straniero regolarmente soggiornante. Niŋ a tara misaali kamma, ite maarii fanaŋ musoo le be i bulu la Italy jaŋ, musoo meŋ ye a loŋ ko luntaŋo le mu, komeŋ ite luntaŋo be ɲaameŋ na. Walla komeŋ i naata jaŋ niŋ Gambian musoo ye ɲoo loŋ, ali futuuta jaŋ, bari ali ye certificate soto meŋ ye a loŋ ko na Gambian consulat, a ye a confirm ka a fo ko wo maarii mu ite la musoo le ti. Wo musoo Gambia la consulat ɲanta ka a confirm ka a fo ko ite, i niŋ wo maarii futuuta jaŋ ne, wo futuwo le mu futuwo ti, futuwo meŋ ye a loŋ ko Italy la luwaa be a taa noo la, because niŋ Gambia la consulat ye a confirm, i ka wo kayitoo ɲiŋ le taa, i niŋ a ye taa comune, ali ye ali la mariage ɲiŋ, ali ye a fenke, ali ye taa, ali ye a fo comune ye ka a fo ko ali la mariage ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. Okay. Doing that, niŋ a tara misaali kamma, ite maarii contract tigoo le mu ite ti meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la Italy bankoo kaŋ jaŋ. The same thing, i ɲanta ka wo le ke. I be taa la post office. Prenota facile, n na brother, ali ali hakkiloo tu. Prenota facile, moo meŋ ka appointmentoo taa noo jee, puru ka taa ka i la kayitoo faliŋ. A maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i la kayitoo convert. Kayiti convertoo, a be safeeriŋ jaŋ, ali bee ye a je le clearly. I ɲanta ka taa post office. Post office. I ye kiiti taa jee. Moolu kana ali filindi. Perché questo mi scrive tu sei stronzo? Keba M Nyang. Ok, inshallah, n be continuer la hani saayiŋ live la, Keba M Nyang. Niŋ i maŋ, maybe a safeeta i bulu la by mistake. Wa i maŋ, i ye a loŋ ne i ye meŋ safee. Keba M Nyang, biriŋ ŋa n na programoo daamta till today, N ka meŋ ke doroŋ wo le mu puru ka Gambiyanoolu advice. Kome ŋa ɲiŋ system siifaa bula, kome i ye meŋ ke by this time teŋ Keba M Ɲaŋ. I ye message o safee n ɲe, i commenta n na fonkoo to, i ko n ɲe ko tu c'est strong so. I ye n insult just like that. Aduŋ n maŋ tara feŋ ke kaŋ. Keba M Ɲaŋ, n lafita i ye a justify why you do that and why you say that. I be a je la kuwolu bee be beŋ na. A baraka baake Keba M Ɲaŋ. Thank you very much. Okay. Hani saayiŋ, ali ŋa continuer, kome moo meŋ ye a loŋ ko i lafita puru ka i la kayitoo convert. Kome a be ko permesso di soggiorno lavoro subordinato, a be moo meŋ buloo kono la already. Ali tuloo ye a moyi le, n be a fo kaŋ waatoo meŋ na, kome niŋ i maarii ɲanta a faliŋ na, i niita kayitoo meŋ na. Niŋ a tara misaali kamma, i maarii humanitaria le be i bulu, walla sussidiaria le be i bulu la, wa imma ite maarii case spéciale le be i bulu la. Ɲiŋ dookuwolu kono la dookuu kiliŋ be i bulu la, kulf badante, wa imma ite maarii i mu fonkoo le ti doroŋ, domestic worker, wa imma kontraakoo be i bulu, kontraakoo meŋ ŋa a loŋ ko, sì, Jallow Seydou, è scemo proprio, è scemo proprio, perché non credo che può scrivere qualcuno così a insultarlo. Cioè, a ye n nani just like that, n maŋ feŋ feŋ ke a la, you know. Keba M Ɲaŋ come back, bro, it's a mistake. I kana worry, ŋa wo le fo n ko, wo le ye a tinna ŋa a fo n ko, niŋ a tara misaali kamma i ye Italiano safee, i maŋ a understand i ye meŋ safee, then it's okay. Bari niŋ i ye a understand i be meŋ safee kaŋ, i maŋ ɲaŋ ka naniroo ke. Okay. No, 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 no. Aliou Dramé, a be kulli ne, no, a ka mistake ta le, no. So mistake is just a mistake. Hani nte faŋo ka mistake le. Hani a tara, hani moo baalu ka mistake le, sako ntelu melu ye a loŋ ko n maŋ feŋ ke Ala ye niŋ, no. Ok, hani saayiŋ, ali ŋa continuer, n be diyaamu kaŋ kuu kiliŋ ɲiŋ ne la. Kome ali ye a moyi le ka a fo ko niŋ meŋ be taa kayitoo faliŋ na, i ka kit taa, i ɲanta ka muŋ ne ke with that kit puru ka taa ka i la kayitoo faliŋ subordinato. Niŋ a tara misaali kamma, i maarii be dookuwo la. Bari n be ali daani la, moo meŋ ye a loŋ ko asilo politico be i maarii buloo kono la, never put this in your head to go and convert that document. Never, ever put that in your head ka a fo ko i be taa i be wo kayitoo convert la. Permesso di soggiorno, a be meŋ maarii buloo kono, lavoro subordinato, i ye a ke a ti fo ka paree. Never, ever go to Questura, because saayiŋ niŋ i taata Questura, hani lavoro subordinato be i bulu la, doolu be jee wolu ka i ɲininkaa le ko, fo ite le kayitoo convert la ka a ke humanitarian ti baŋ? A fo i ye no, va bene per lavoro subordinato. Because n be kuu le je kaŋ Italy, meŋ ye a loŋ ko a silaŋo semboo be warariŋ. Matteo Salvini, a be maamaŋ kaŋ ɲaameŋ, a semboo be warariŋ. Because last time ŋa a je le faŋ, i la parliament, i ye problemoo soto jee, i be kaatoo muta i buloo kono teŋ, i ka demonstrate parliamentoo ɲiŋ kono, ka a fo ko Conte ɲanta ka bo jee. Aduŋ bii possibility jamaa be ntelu luntaŋolu bulu la, wo le keta Conte, aniŋ Lamorgese, aniŋ Minister of Agriculture, wo le mu Teresa ti, ɲinnu lelu ye moolu maakoyi. N be bii meŋ to, government meŋ lafita puru ka naa, i be semboo taa kaŋ ne, because Salvini aniŋ Meloni, i be kafu la ɲoo ma le. Once together, a diyaamoo be siyaa la le. Ali ŋa duwaa fo Ala kana a tinnandi ɲiŋ moolu ye gaɲee. Bari bankoo ɲiŋ be taa kaŋ ɲaameŋ na, Italianoolu, i la ɲiŋ kiliŋ ne ka tara moo bee la, neŋo. Bari Italianoolu ye fula le soto. Tubaaboo faŋ in generally, i ye neŋ fula le soto. Ɲiŋ doo ɲiŋ, wo ka ɲiŋ fo niŋ a be diyaariŋ waati meŋ, niŋ a kuyaata, ɲiŋ neŋ doo ɲiŋ ye ɲiŋ fo. Saa lelu mu, neŋ fula le be a la. I ye a loŋ saa la wo neŋ fuloo, niŋ a lafita alibalaa ke la, a ka tula a la wo neŋ fuloo le ke la teŋ kerekek, kerekek, puru a ye alibalaa ke. Niŋ saa pareeta attaqueroo la, a ka a la wo neŋo le fayiŋ fayiŋ banta, puru a ye attacking ke noo ɲaameŋ na. Tubaaboo fanaŋ be wo ɲaa le. Tubaaboo be ko le saa. A ka a neŋo kalabasi i ye, bari niŋ a neŋo ɲiŋ feelita waati meŋ na, a ka ke alibalaa le ti. Wo it's a natural catastrophe. Wo it's a natural catastrophe. Tubaaboolu la life le be wo ɲaa, Ala ye itolu niŋ ntelu fata le. So i ka change noo le, itelu le be Salvini nani kaŋ, hani fo be luntal believe ndi la ka a fo ko Salvini te win la. But one day, comme Salvini be ɲiŋ meŋ ke kaŋ saayiŋ teŋ ɲiŋ COVID-19 time olu teŋ. I ye a loŋ ɲiŋ moolu politician o ka kuma, a ka feŋ ke. Nte buka diyaamu politiko la, I am not a politician. But jaŋ taa wo ye ntolu interest le, n na Africa taa wo le maŋ interest, a be i buloo kono jee. Nte African politic, nte buka diyaamu a la. Jaŋ na politiko, m be jaŋ ne interest ta jaŋ ne taa la, because jaŋ ne kayitoo be m bulu la, m be dookuwo la jaŋ ne, aduŋ m be live riŋ ɲiŋ bankoo le fanaŋ kaŋ, jaŋ ne kayitoo be moolu bulu. Gambian citizen, Italian residents. But they never say Gambian citizen, Gambian residents. Gambian citizen, resident in Italy. Even you go to Germany, the same thing. Fo niŋ a tara misaali kamma, ite maarii i maŋ bo naŋ Italy. Bari i ka ɲiŋ ne fo. Or Senegalese citizen, resident in Italy. Or Malian citizen, resident in Italy. Or Guinean citizen, resident in Italy. So you are no more resident in Gambia. Gambia is your country, but you are not resident there. You are paying your tax in this country here. You are working in this country here. Ite ka a gaɲee jaŋ ne, i ka a samba Gambia. I ka a bula i la account le, bari i maŋ tara Gambia la tax joo kaŋ. I be Italy le la tax joo kaŋ. Woto jaŋ taa ɲanta ka i interest. Nte buka diyaamu politiko la. I am not a politician. I don't follow politics and I hate politics. Bari tubaaboolu la politiki, i ye politiki noo baake. I si a ke noo le, i ye ɲiŋ bondi jee, i ye Salvini murundi naati. Niŋ a keta doroŋ, luntaŋolu, hani nte baaba faŋo, n na woliisoo m be a cika la, m be taa France. Niŋ a keta. Billahi, m be n na woliisoo sika la, m be taa sii la France. M be Italy bula la. Salvini meŋ loŋ ne, niŋ wo le ye ɲoo muta i ye ɲiŋ bankoo taa. M be taa sii la France, m be kayitoo ɲiniŋ na jee. Walla m be taa sii la Spain, m be kayitoo ɲiniŋ na jee. Bari Italy woto kay, m be wo bula la le. Ala kana a ke. Ala kana a ke. Woto m baadiŋ Gambiyanoolu, comme always nte ka yaamaroo meŋ dii ali la, wo le mu ɲiŋ ti. Ali ŋa dookuwo nooma. Ŋa a loŋ m be a bondi la daameŋ. Bari dookuwo fanaŋ soto koleyaata, niŋ i buka kaŋo fanaŋ fo. Dookuwo soto koleyaata niŋ i buka kaŋo fo. Ɲiŋ 2 days o kono, ŋa programme doolu juubee, try nuŋ pour ka naatindi ali ye online. Comme ɲiŋ online language fonkoo le mu, online language karaŋo ɲiŋ ne mu. N lafita nuŋ pour ka naatindi ali ye online, bari ŋa try two times, after m maŋ naa muru noo naŋ pour ka naatindi. Bari m baadiŋ Gambiyanoolu, a importanta, ɲiŋ video n lafita ali ye a share, because this video ɲiŋ importanta baake. Bii n diyaamuta meŋ na ɲiŋ video kono la, n faamata wo diyaamu siifaa ke la. Ali video ɲiŋ share, comme ali si a share noo ɲaameŋ. Mennu maŋ a moyi, wolu si a moyi noo. Because moo doolu be jee, wolu ka n safee, wolu ka a fo n ɲe ne, ŋa i la video je n na friend kaari la Facebook. Ŋa i la video je n na friend kaari la Facebook. Wolu ka i la haajoolu jaara noo. Doo be jee, a maŋ tara page ɲiŋ kalama, bari i la video ye a tinnandi a ye a kalamuta. A si a la request niŋ a la fonkoolu taa noo jee. But Gambiyanoolu, m be dasariŋ domandiŋ diŋ diŋ. M be ɲoo yeŋ teŋ ne teŋ. Ali ye ɲiŋ je de. M be ɲoo yeŋ teŋ ne. M be dasariŋ ɲiŋ ne la. Niŋ ŋa ɲiŋ soto doroŋ, i be a je la comme ntelu Gambiyanoolu m be power soto la. M be power soto la. I call all Gambian. By this time, 319 people are watching me. 323 people are watching me. I am asking all these 323 people. M be atelu ɲiŋ 323 people o bee daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Gambiyanoolu, let us do this. M be kata kaŋ ɲoo la le. Because ŋa example taa daameŋ, ŋa WhatsApp group o meŋ create. Saayiŋ jamaa be jee, nte buka jaabiroo ke jee. Because niŋ nte lafita question o meŋ jaabi la, n ka a tara le moo doo ye a jaabi already. Aduŋ n ka a tara a maarii ye a jaabi ɲaameŋ, correct. Niŋ daameŋ maŋ correct, ŋa jee correctindi. Woto na brother, let us do the lessons. Ali ŋa lesson o ke. Ŋa wo application o la VideoFlow ɲiŋ meŋ download, niŋ ali ye a juubee, a la application o ɲiŋ, moo wo moo ko n ɲe ko i lafita application o ɲiŋ na name le la, a la name maŋ koleyaa, n be a kii la i ye naari. You put your language, like your mother language, English, you are learning Italian. Any language in this world is there, even Arabic. If you are Arabic student, right there, if you can understand Arabic language, right there, your mother language is Arabic, you learning Italian. Application o ɲiŋ niŋ i loota a kaŋ, a ka beteyaa. Fo ka pare saayiŋ Gambiyanolu be lansinoo taa kaŋ baake, alhamdulillahi rabbil alamin. Gambiyanolu be lansinoo over taa kaŋ ne Italy jaŋ. Ɲiŋ kuwo ye n niyo sewa baake. Because lansinoo, niŋ a be ite bulu la, dookuwo le ka ite kumandi, ite buka dookuwo kumandi. Gambiyanolu be lansinoo taa kaŋ baake. Because niŋ ali hakiloo be a kuu, February kono, n na video doo le mu ŋa a ke n na Facebook nooma, n ka a fo ali ye nuŋ. Ali ŋa try ŋa moto karambuŋolu fanaŋ nooma, ŋa lansinoo taa. Lansinoo once a be ite bulu la, i la kayitoo bee expire. Lansinoo Italy la luwaa kono la, dindiŋ moo ye, by force wo mu 10 years le ti. Lansinoo is a document. I ka taa dulaa to le, permesso di soggiorno te i buloo kono la jee, i ko i ye ko lansinoo naatindi. Wo ka permesso di soggiorno, a ka a fenke noo le, a ka a cover noo le. N na brother so. Wo le ye a ke na ŋa a fo n ko Gambianolu, we are changing, m be change kaŋ ne. Comme m be daameŋ daani kaŋ Ala bulu, m be daameŋ ɲiniŋ kaŋ, wo le m be futa kaŋ wo le to, m be sewariŋ baake ɲiŋ waatoo kono. Because comme niŋ Gambian jamaa le ka ɲoo moyi. Yes, it's true, jamaa le ka n kumandi, i buka n soto, jamaa le ka message o kii n ɲe, m buka i jaabi. Bari niŋ jamaa le fanaŋ ka diyaamu. Man, niŋ jamaa le ka diyaamu. M baadiŋolu, ŋa Ivoirianoo je ɲiŋ waatoo kono la, comme niŋ m be bo la dookuu dulaa subaa, because n ka bo dookuu dulaa 5 o'clock somandaa, n ka trainoo taa ka naa Milano. Bon, ɲiŋ ka dookuwo ke saatee meŋ to, ate be liifiriŋ wo le to, ate fanaŋ ka trainoo taa wo saatee to 5 o'clock, a ka naa dookuwo ke Milano. Ivoirianoo. N na brother, billahi, wallahi, tallahi, kali saba ŋa wo le ke. Italiano, a maŋ a moyi le hani domandiŋ. Bari lansinoo a ye wo bondi le. Lansinoo niŋ language maŋ ɲoo maa feŋ na. Moolu ka a fo la, nte maŋ Italian language o loŋ. Nte lansinoo fintindi noo la. It's a class. Gambia, how do you learn in your class? Or Arabic school or English school? I ye a learn ɲaadii le? N ko ŋa a miira somandaa wo somandaa i ka taa class le, no? Wo le ye a tinna i ye a learn, wo le ye a tinna i ye safeeroo loŋ, wo le ye a tinna i ye karaŋo loŋ, i ye reading niŋ safeeroo niŋ speaking loŋ. Niŋ i ye a je hani saayiŋ nte la English o, nte buka feŋ fo noo English o to. I never sit in English school. N nene maŋ English class o ke. Bari ŋa a try le ka a say Gambia is a English speaking country. I must learn it. Nte bota daameŋ, wolu buka soŋ i diŋolu ye English karaŋ ke. Wolu buka soŋ i diŋolu ye English karaŋ ke. Wolu lafita i diŋolu ye majlisoo doroŋ ne karaŋ. So nte ye majlis doroŋ ne karaŋ. But thank God, wo Arabic, English, French, Italian, ɲiŋ, they are all equal to me. Arabic, English, French, Italian, they are all equal to me. Language naani. How do I learn French? Maybe moo jamaa be ɲininkaaroo ke la, how did he learn French? I was living in Switzerland for 6 years in Geneva. I learned French there. Ŋa brother, nte be siiriŋ ali ɲaato ɲiŋ computer ɲaato jaŋ, m be diyaamu kaŋ ali ye. I can do better. I swear to God, I can do better. Ka sii ɲiŋ Facebook Live ka diyaamu ali ye. Niŋ a diyaata n ye, n si programoo ke meŋ ye a loŋ, n si duŋ noo system koteŋ kono meŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiŋ te ke la kuu kiliŋ ti, aduŋ n si feŋ soto noo jee. N si taa Kostura saayiŋ saayiŋ niŋ n na curriculumoo. N ko i ye ko n lafita dookuwolu la. N be dookuwo taa la Kostura, Gambia diŋ wo Gambia diŋ futata Kostura nte ɲaa la jee. I maarii be i la kayitoo faliŋ na komi a diyaata i ye ɲaameŋ na. Gambia diŋo le be Kostura. Gambia diŋo be dookuwo la Kostura. M maŋ a loŋ fo ali ka a meet, fo ali buka a meet. Kotoke ɲiŋ niŋ ali niŋ a benta, nte niŋ a buka beŋ. Ali diyaamu a ye n kendeke. Ŋa a loŋ a ka Gambia diŋolu doolu deemaa le. Bari a ɲanta a la best try la. As a Gambian in Kostura. Kostura niŋ i be dookuwo la jee, you have free circulation. Ite te dookuwo ke la poliisoo la ofisoo kono la, wo poliisoo maŋ laa ite la. It's impossible. Daameŋ ŋa a loŋ i ka duniyaa investigationoo bee naatindi jee le. Bankoo kulloo bee be laariŋ jee le. I ye ite luŋ 10 taa, i ye i dundi jee, i be dookuwo la jee. Ite, you have a very big possibility. N na brother, a bee tuta karaŋo le nooma nak, niŋ i maŋ a karaŋ, i buka a ke noo. Niŋ i maŋ a karaŋ, i buka a ke noo. Ali karaŋ, Gambianoolu, ali karaŋ. Ali ŋa ɲiŋ bondi n na brain kono ka a fo ko, nte maŋ naa jaŋ language karaŋo la. O, niŋ i ko language noo wala jaŋ n na time o be waste la le, dookuwo teŋ pa. Maa be a faŋ kuu la. Sorry, si ho detto, be a faŋ kuu la. Maa be a faŋ kuu la, m be wo fo la le, you know. Ŋa a fo daliloo meŋ kaŋ, m maŋ tara a fo kaŋ ŋa atelu ye m be a faŋ kuu la. M be a faŋ kuu la ɲiŋ, m be wo fo kaŋ dookuu kuwolu la, n na brother. Because, à moins que you work in Italy here, 7 days by 7 days, 31 days a month, without having even one day of freedom. You know, one day of freedom. Before you go see your friends, or you spend your time in your mobile, or you spend your time with your phone, go and spend your time with the application that you can learn Italian language. Let us see. N na brother, ali ŋa la language o karaŋ. Mister Bojang. Ali ali tuloo loo Mister Bojang na comment o to. Bari n si meŋ fo noo Mister Bojang ye, a ye a baraka baake. Thank God I am not a haters. Thank God. Thank God, n ka try domandiŋ meŋ ye a loŋ ko Ala ye wo le karafa n ma, n ka naa n ka a fintindi, n ka a yitandi Gambianoolu la. But Mister Bojang, apart from insulting me, what you can do for the Gambians? I ye meŋ safee wo le mu, if you have everything, shut up your man. Don't give a fuck with us. Then maybe you don't understand Italian language. Or maybe you don't understand Mandinka language, what I am saying. That's why you are telling me, "Shut up. Don't give a fuck with us." Mister, thank you for your insult. I really appreciate it. And I like you. If you have any problem, please contact me. You will say I will help you to the fullest. Bari nandiroo, n na brother, a maŋ i nafaa feŋ na. Sako moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara i disturb kaŋ, a be i advice kaŋ ne. Ite ye a miira niŋ i ye wo moo nani, wo maarii be kamfaa la ite kamma le baŋ? A te kamfaa la i kamma. Bari n na brother, m batu ŋa i karandi kuu kiliŋ na duniyaa baluwo kono la. Nobody cannot have everything in this life. Nobody can have everything in this life. Niŋ moo doo mu, m be i block la immediately. M be i block la immediately. But n te i block la. Because ŋa a loŋ ne nte kuŋo miiraayaa aniŋ ite kuŋo miiraayaa, i maŋ ke miiraayaa siifaa kiliŋ ti. Bari i maŋ a je moo melu ye a loŋ ko i ye miiraayaa kendoo soto, wolu ye miiraayaa kendoo soto, hani saayiŋ i be siiriŋ jaŋ, i be n juubee kaŋ, i be n lamoyi kaŋ. Because they know what I am doing. Woto n na brother, hakkoo boyindi, niŋ a tara misaali kamma, Ala maŋ nte hakkiloo niŋ ite hakkiloo kaaɲandi, a maŋ i hakkiloo fanaŋ niŋ moo koteŋ hakkiloo kaaɲandi. Ya Rabbi, ya Rabbana, Ala ye hakkili kaaɲandiŋo dii i la, a ye i la miiraayaa murundi i faŋo kaŋ. Nte si ɲiŋ doroŋ ne fo noo i ye. Bari nandiroo, i kana moolu nani on social media. Wo maŋ ke nte ti, wo maŋ ke moo koteŋ ti, wo naata naa ke moo wo moo le ti. I kana moolu nani social media, because moo doo be jee, i ye wo nani social media, hani a maarii maŋ ite jaabi, moo doolu le be naa ite fanaŋ nani la wo moo ye. A si a tara moo melu maŋ ɲaŋ na ite nani la, wolu ye ite nani. Wo lemu Bojang Kawusu. Muru i hakkiloo kaŋ. I hakkiloo be i jamfaa kaŋ domaŋ domaŋ. Muru i hakkiloo kaŋ. M maŋ a loŋ komiŋ by this time i be situation jumaa le kono la. Maybe i be difficult situation o kono la, wo ye i hakkiloo bondi i noo to. Wa imma maybe i be situation o kono, situation o meŋ ŋa a loŋ ko stress situation o lemu, i maŋ i faŋ control noo. But a try i ye i la heart ɲiŋ control, i ye i faŋo fanaŋ control, n na brother. N na brother, nte mu Gambianoo le ti, ite mu Gambia diŋo le ti maybe. Because Bojang, a si ke noo Senegalee ti, a si ke noo Gambianoo ti, a si ke noo Guinée Bissau ti. But ite naata naa bo daa wo dandiŋ, i si ɲiŋ loŋ ka a fo ko, ntelu le denta baa kiliŋ faa kiliŋ. Violence will never bring a love. All what I need between me and Gambians, especially the youths in abroad here, diaspora, is peace, love. Nte le ɲiŋ, nte ka ɲiŋ live meŋ ke jaŋ, moo maŋ tara nte force kaŋ pour ka a ke. N be deemaaroo meŋ ke kaŋ moolu la, moo maŋ tara n force kaŋ pour ka a ke, aduŋ moo maŋ tara n joo kaŋ fanaŋ. N ka n na internetoo le use for hours. Wo internetoo n faŋo le ka a renew kari wo kari. Facebook are not paying me. Nobody is paying me. But sometimes, even when I am at work, n na dookuu dulaa, maybe moo doolu ye a witness le. N na dookuu dulaa faŋ, n ka n na dookuwo risky, ŋa duŋ Facebook live. Just to let Gambian people know that we are the same mother and father. Just to let Gambian people know that we have to help each other. Moolu be nte juubee kaŋ jaŋ. Ɲiŋ moo meŋ bee be n juubee kaŋ jaŋ, a fuuta ɲaa wo ɲaa, a naata naa fuu ɲaa wo ɲaa, moolu be jaŋ melu ye a loŋ ko i ye feŋ loŋ nte maŋ meŋ loŋ. But, komeŋ Ala ye moolu fata, doo be jee, a ye meŋ loŋ a ka malu munuŋ pour ka a fintindi. Wa imma kafu kuwo a maŋ haaɲi wo la. Doo be jee, a ye meŋ soto a ka lafi ka a divide. Because a maŋ silaŋ kafoo ɲaa, a buka malu fanaŋ ka a fo. Woto n na brother, Ala mu i hakkiloo muru la i faŋ kaŋ. Ya Rabbi, ya Rabbana, Ala mu Ala ye i hakkiloo murundi i faŋ kaŋ. Bari hakkiloo, a ye i jamfaa, a ye i bondi i faŋ bala, a ye i samba dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka futa jee, wo le mu nendiroo ti. Because I don't insult nobody here. All what I do, explanation. Aduŋ n te moo fanaŋ nani la jaŋ. Because moo te ɲiŋ groupoo kono la jaŋ nte si meŋ nani noo. Yes, maybe niŋ Salaw Mamu i ti Sawane kundankoo, i paree. Fofana kundankoo, i paree. Fuloolu, ali i paree. Bari nte hani Sarawuloolu fanaŋ mu n Sarawulu le ti de, because n baamaa mu Sarawuloolu ti, n faamaa mu Jaahankoo ti. So ŋa sii jamaa le maa. Nte la family kono hani Fuloolu be jee. So, you know, Gambia for me, Gambia is Gambia. N na brother, bari i hakkoo boyindi, i hakkiloo murundi i faŋ kaŋ domandiŋ. Haa, i hakkiloo murundi i faŋ kaŋ domandiŋ. I kana moolu nani online. I kana ɲiŋ heart siifaa soto, fo i ka a yitandi moolu la online. Maybe i maŋ ke moo jawu ti, maybe moo bete baa le mu i ti. Maybe nte maŋ ite loŋ, bari moo be n juubee kaŋ meŋ ye ite loŋ. Bari bii, wo maarii a si surprise noo domandiŋ, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ ye ɲiŋ kuluubaliyaa ke? Fofana kundankoo, shut up. Niŋ i commenta koteke m be i block la. Fofana kundankoo ɲiŋ meŋ ye safeeroo ke saayiŋ, ali a fo a ye niŋ a commenta koteke m be a block la. Woto m baadiŋ Gambiyanoolu, ɲiŋ advice ɲiŋ a maŋ ke ɲiŋ boyoo dammaŋo taa ti meŋ ye a loŋ ko a ye naniroo ke, moo foloo ye naniroo ke le, bari a ka mistake taa, ŋa a understand, because a ye a safee language la, language meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke n na Gambian language ti, wo le mu English o ti. A ye a safee niŋ Italianoo la. Italianoo duŋ sometimes ite ka a miira i ye kuu korekiriŋ meŋ safee, a ka ke offense le ti. Wo le ye a tinna Italianoo, a foo niŋ a safee, a bee mu kuu kiliŋ ne ti, bari niŋ i maŋ a fooɲaa loŋ, i buka a safee noo. Muŋ ne ye a tinna niŋ n ka tara bulariŋ ŋa a nooma, ali ŋa language o karaŋ. Bari ɲiŋ noo ɲiŋ, a ye a safee aniŋ English language le la. Aduŋ Gambia is a English speaking country. Hani meŋ maŋ taa school, commenter. Hani meŋ maŋ taa school, you can write, you can read, and you can speak. If you cannot write, then you can speak. If you cannot speak, then you can read. If you cannot read, but when somebody speak to you, you can hear. Gambia na English o bo ɲaa. I maŋ a je, wo tumoo na wo nuŋ to kotokeelu, kamfaatoolu. Niŋ i kamfaata i ka bara i fayi, "You stupid ass!" Ass le ka stupid fo kuŋ le ka stupid? Bari wo tumoo fanaŋ nuŋ to kotokee ɲinnu, i ye a loŋ le, i buka kaŋo moyi noo, so i ka moolu nani teŋ. Woto n na brother, please, you know, peace and love. Peace and love, but ɲiŋ advice is to everybody. Ali kana moolu nani, melu ka information o naatindi ali kaŋ. Ali kana moolu nani, meŋ ye a loŋ ko a niŋ ali te keloo kono la, a be ali nooma peace le la. M be a fo kaŋ jaŋ ko I am getting, comme n proud ta Gambianoolu la baake. Nte billahi n proud ta Gambianoolu la baake. Because ŋa example o taa daameŋ. The day that I start this program, from the day that I start this program, Gambians are always behind. Gambians are always the front of me. Gambians are always by my side. I know that I am protected. All what I can do for you people, wo le mu nte fanaŋ ŋa donniŋ meŋ loŋ, ŋa a paasi ali kaŋ naŋ. Niŋ n si meŋ deemaa noo physically, personally, ŋa i deemaa physically, personally. Ntelu le denta. Bii nte be ite maakoyi kaŋ, maybe saama ite le be ke la nte maakoyilaa ti. Bii nte be ite deemaa kaŋ, maybe saama ite le be ke la nte deemaalaa ti. So life ka faliŋ faliŋ teŋ ne. Bari niŋ ite ko, kaari be ɲiŋ meŋ fo kaŋ a maŋ nte interest, batu ŋa a nani puru ka a kamfandi. Ite duŋ ye a loŋ ne ka a fo ko ite la naniroo wo te wo maarii kamfandi la, ɲiŋ safeeta comment le to, a maŋ ke a safeeta nte faŋo bala jaŋ as a tattoo. A maŋ safee jaŋ as a tattoo ka a fo ko ite ye nte nani le. So i la naniroo wo te nte kamfaa la. I si n faŋo nani ɲaa wo ɲaa, i si a ke noo. Bari n be daaniroo ke la. Nanirilaa meŋ ye a loŋ ko comme ite be ɲaameŋ na, niŋ ali be naniroo ke la, ali moo faŋo nani, ali kana a baa nani. Because a baa maŋ a ke la, a faa maŋ a ke la, a la family maŋ a ke la. A maarii faŋo nani. Yes. Facebook fanaŋ, m maŋ a loŋ fo ali ye ɲiŋ loŋ, luwaa be Facebook, luwaa meŋ ye a loŋ ko niŋ moo ye i nani by comment, i si a maarii report noo, i be a maarii la account o block la immediately, aduŋ niŋ i ye a la maarii la account o ɲiŋ block immediately, a maarii a ye any account yele, hani a tara a ye fake name le ke jee, niŋ a ye a la nataaloo dundi account o ɲiŋ to doroŋ, i be account o ɲiŋ block la. Wo maarii te allow la koteke puru a ye Facebook account soto. Saayiŋ wo fanaŋ be system o kono. Ali ali faŋ inform wo fanaŋ na baake. Ok. Andiamo avanti, ha ragione. Ha ragione, fratello. Andiamo avanti perché io vi dico, quando la gente ignorante vi cerca di lanciarvi nel buco della merda, tu l'unica cosa che dovete fare, dovete allontanarvi. Allontanarvi non è perché avete delle paure di questa persona che ti stava spingendo nel buco, ma ti sei allontanato per salvarti il culo della merda che sta cercando per te. Questa cosa è una cosa importante, mettetevelo qui nella testa. Ok. Ok. M be nuŋ mintoo le, wo le mu comme moo meŋ lafita pour ka a la kayitoo convert into lavoro subordinato. Comme a maarii maŋ a convert foloo. Ite maarii niŋ i te meŋ na. The same thing now again. I la dookuu kontraakoo, i la busta pagalu, aniŋ i la 730, aniŋ i la ɲiŋ fenkoo, certificazione unico, wo le mu CUD ti. CUD be jee le, 730 be jee. CUD i ka wo le ke 730 ti. Registrato. Niŋ wo be i bulu la, markata bolloolu be i bulu, passportoo be i bulu, i la permesso di soggiorno be i bulu. Maybe wo naata naa ke humanitarian ne ti, wa imma a naata ke casi speciali le ti, wa imma a naata ke sussidiaria le ti. I lafita ɲiŋ kayiti saboolu kono, ɲiŋ kayiti saboolu kono, i lafita kayiti kiliŋ ne convert la. Ite maarii, all what you need is this thing. Fra, we are tired of this so-called toilet paper. Italian people are giving us confusion. Haa, inna brother, Alka Farba, i tooɲaa le mu wo ti nak. I la wo ke, i ye wo fo ɲaa wo ɲaa, i tooɲaa le mu. Bari i ye a loŋ ne, i buka a loŋ noo, i la luwaa niŋ i ye meŋ fo, fo i ye a bula wo fanaŋ nooma. Niŋ i maŋ a bula wo fanaŋ nooma, a kana i maarii batandi i la kayiti kuu processoo le kono la. So, wo le mu problemoo ti, no. N na nomba, moo jamaa le ye n na nomba ɲininkaa, n na nomba, kunuŋ ŋa video meŋ ke, short video le mu, 9 minutes, ŋa n na nomba dii jee. So, ali be a juubee la, wa imma m be a kii la, m be a fo la ali ye saayiŋ teŋ, what is my number? 339 2477 874. 339 2477 874. That is my number. Wo le mu n na nomba ti. So, ŋa a miira moo jamaa ye a soto le m be saayiŋ saayiŋ meŋ to. Woto m baadiŋolu, nte faŋo kunkoloo faŋ be daameŋ faŋ saayiŋ, nte faŋo bataata le saayiŋ. Ŋa a miira m be ali bula la domandiŋ, because kontoŋ tabi waatoo fanaŋ siita, time-oo taata, niŋ ali ye a juubee saayiŋ 2 le ka taa. Pour moo si kontoŋo fanaŋ tabi noo ɲaameŋ na. M be a fo la ali ye ko ali abaraka baake. Ala mu, Ala Taala Mansoo ye n niŋ ali baraaji, ali la katakuu ɲimmaalu kaŋ. Ala mu tilibuloo kayiroo siyaa la, m be weekendoo baŋ kaŋ, m be naa duŋ kaŋ wikoo kono la, yaa Rabbi, yaa Rabbana, Ala mu ŋa na wikoo daamuta kuŋ kayiroo kono, ŋa a baŋ kayiroo kono la. Inshallah, salli ala Muhammadin. Ali abaraka baake, ali abaraka.